Kami nan barado di Malalo kini ko, surang lai baduo, baduo batigo, lah batariak jalan iyo ranjang kato pakai. Inyo dapek bulek sagunjiang, baitu singkek tantang nan manyuruah siriah ka agang, pinang ka tampuaknyo di ambo tarimo. Nah, jikok di ambo barek ka bapipia ringan ka balinjiang, manga gayuang disambuik ka. Sabalun gayuang kandak dibari pindah kalakuan nan ka dipulangan madok bakeh angku, biaso ado basamo jo dunsanak nan datang itu, kok duduak indak ado tampeknyo. Ambo mintak suko rila ka mano baitu? Yo, jalan ka mano? Di sapanjang kabanaran angku. Jikok di ateh kandak lainnyo, ini tu tantu di ambo kini tu kandak capek bari pintak, capek kalakuan. Tapi karano kito ko duduak lai nan tuo, surang jo baduo, gua nan buelah lo sapatah duonyo, gua nanti jo gua. Yo, lah biaso itu, saya salah nanti. Kito tuntuik baliau kalau Manjadikan tumbuah, tumbuah Salman iko kini. Oh, iya. Iya, iya, iya. Iya, betul, Ngku. Jadi, pandai mananti palak balinduang, namonyo rumah lah siang, bari lah tarang babulan. Artinyo, kok suo nan lah diduduak nan kurang pado tampeknyo, tu kan, kok sumbiang ndak ka marulik, katak ndak ka pacah itu. Jadi, kalapisan dalam itu, di ateh kandak buliah pintak balaku, nan ka paralu lo ambo sampaian ka awak basamo, kini, dulu, bah, salam dari salah seorang pembina kito, Pak Cepi Noval dari Pasisia. Baliau nak sempat hadir ka Polres Pasisia Selatan. Jadi, karano kandak lai babari pintak kalakuan, Ngku, lai insya Allah, sambia tagak sajo kami mambukak selo, Ngku. Iyolah, dalam biaso, Ngku, kami jangan berdoa. Assalamualaikum.